novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba mandatu Lairenan Timur no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo simu ona opiniaun husi Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hodi foti desizaun ba kargu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL. Xefe Kaza Militár hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Dili. Iha tersa loron 16 fulan ne'e, Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Enkontru ne'e realiza tanba Prezidente Repúblika mak konvida Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hodi husu opiniaun ruma kona-ba mandatu ikus Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur. Hafoin enkontru, Xefe Kaza Militár António Soares da Silva Maucalo husu ba públiku atu hein de'it, tanba Xefe Estadu maka sei foti desizaun. Reuniaun Konsellu Superiór Defeza, membru hotu-hotu pronunsia, portantu, kona-ba ajenda ida-ne'e. I sira-nia hanoin aprezenta hotu ona i entrega ba Prezidente da Repúblika para depois atu bele haree oinsá Xefe Estadu Maiór Jenerál nian ne'e oinsá atu bele prolonga nia mandatu ka, atu hakotu nia mandatu ka, atu halo nusá, tanba membrus Konsellu Superiór Defeza hotu-hotu pronunsia tiha ona. I tuir lei hatete dehan katak ne'e órgaun ida konsulta órgaun konsulta Prezidente da Repúblika nian. I ke bainhira nia halo ezonerasaun ho nomeasaun karik, presiza tenke rona uluk lai. Ne'ebé proposta mai husi governu, nia tenke rona tiha lai membru Konsellu Superiór Defeza Seguransa maka foin bele halo nomeasaun ka ezonerasaun. I tanba ida-ne'e maka Prezidente da Repúblika konvoka reuniaun ida-ne'e, ne'ebé reuniaun ne'e hala'o tiha ona, i membru Konsellu Superiór Defeza Seguransa fó ona ninia hanoin, i atu nomeia, atu ezonera, atu prolonga, hela ba Prezidente da Repúblika, i ikus maka ita foin bele rona, sé maka bele ba Xefe Estadu Maiór Jenerál. Entretantu, Majór Jenerál Lere Anan Timur asume kargu nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL durante períodu rua, hahú husi loron 6 fulan Outubru, tinan 2011. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika sei fó sai naran kandidatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no Xefe Estadu Maiór F-FDTL iha semana oin. Ministru Defeza Filomeno Paixão hato'o lia hirak-ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Governu nomeia ona kandidatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ho Xefe Estadu Maiór no entrega ona ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu foti desizaun. Tanba ne'e, Ministru Defeza Filomeno Paixão hateten, iha semana oin Prezidente Repúblika sei fó sai kandidatu ba pozisaun rua ne'e, tanba tuir loloos substituisaun iha loron 6 fulan Outubru. Xefe Estadu Maiór imi tenke bá iha atu troka brigadeiru falur ne'e. Ne'e hotu ona, ne'e sai ona ba iha finál ona. Iha ona señór Prezidente liman. Ita liu tiha Konsellu Superiór Defeza i Seguransa ona. I hotu ami fó hotu ideias ona ba señór Prezidente, entrega loos ba señór Prezidente, mas depois sei hanoin atu nomeia sé. Fó hotu ideia ona ba señór Prezidente, kona-ba señór Jenerál Lere nian, kona-ba iha Xefe Estadu Maiór maka tuirmai sé, hein de'it agora señór Prezidente atu fó sai. Nomeasaun iha ne'ebá ona, imi hein de'it, agora iha señór Prezidente nia liman ona, señór Prezidente atu fó sai, ha'u sente semana oin karik. Semana oin fó sai, porque dia 6, dia 6 ne'e loloos troka hotu ona. Ne'ebé ita atrazu uitoan, ha'u sente semana oin fó sai. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 86 define katak nomeasaun ba pozisaun ne'e mai husi governu. Antes ne'e mós membru Konsellu Superiór Defeza Seguransa diskute mós asuntu ne'e, no hein desizaun ikus husi Prezidente Repúblika. Nelis Tapo, Hélio Gaio, GMN. Vise-Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál, Cornélio Gama, L7, hateten, tempu seidauk to'o atu entrega kargu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ba jerasaun foun. Relasiona ho mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Lere Anan Timur, ne'ebé remata ona iha loron 6 fulan Outubru tinan ne'e, Vise-Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál, Cornélio Gama, L7, hateten, tempu seidauk to'o atu entrega kargu ne'e ba jerasaun foun. Deputadu ne'e sujere, bainhira problema fronteira marítima no terrestre, inklui prosesu dada kadoras remata ona, maka bele entrega instituisaun importante ne'e ba jerasaun foun. Kuandu entrega jerasaun foun, ita tenke rezolve problema. Primeiru, ita tenke haree nasoens nian. Segundu, ita haree fronteira, husi tasi, husi lalehan, husi rai, tenke haree. Se ita seidauk haree hotu, por ezemplu, agora, ita-nia maun Xanana haree fronteira. Oinsá seidauk hotu. Kuandu seidauk hotu fó ona jerasaun foun, imi sei haree malu la di'ak, bele estraga nasaun. Ne'e ha'u hatete loos. Tanba ema balu mai husi Portugal, ema mai seluk-seluk ne'e, kor sira, imi mós, imi hakarak hatún fali, imi sira bia rai-laran, bele hatún fali, ne'ebé ami seidauk hanoin para troka Major Jenerál. Atu hasai mandatu Major Jenerál ne'ebé 24 anos, tenke konvida primeiru komandante, segundu komandante rejiaun 1, primeiru komandante, segundu komandante rejiaun 2, rejiaun 3, rejiaun 4, atu hamutuk, ami ideias komún ida. Para ami duni mak hili ema ne'e patriotizmu nasionál, labele halo errus ne'ebé 74 to'o 91 tama nia liman foin ruma, ami la konkorda. Tanba sá mak ami ko'alia hanesan ne'e? Buat nasionalizmu, patriotizmu, tenke respeitu povu, respeitu nasaun, i tenke dignidade ba na'i-ulun sira tenke hatene. Ita, i depois tenke komanda forsa atu labele mosu konflitu, violénsia iha Timor-Leste. Entretantu, Lere Anan Timur kompleta ona mandatu nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ba períodu rua, hahú husi loron 6 fulan Outubru tinan 2011. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Lere Anan Timur, prontu asume hikas kargu bainhira kontinua hetan fiar husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Lere Anan Timur hateten, kontinua prontu dala ida tan atu asume hikas kargu ne'e hodi serví Estadu, wainhira Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo kontinua fó fiar ba Lere hodi lidera instituisaun F-FDTL. Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e hafoin enkontru semanál ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú Olo iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Lere afirma, hanesan sidadaun sempre prontu asume hikas kargu refere, bainhira nia iha kondisaun saúde sei di'ak atu serví povu no nasaun. Ha'u prontu em qualquer momento atu serví Estadu, enkuantu ha'u-nia saúde sei permite. Sei permite. I ha'u, ohin loron ha'u-nia saúde ne'e, ha'u sei joven ainda. Sei joven ainda, be, ha'u kualkér servisu ne'ebé ke governu, Estadu fó ne'e, ha'u prontu. Hanesan uluk 75 mai to'o 99, 99 mai to'o agora. Mas kuandu ha'u dehan ha'u labele ona, ha'u dehan katak ha'u foti liman, ha'u labele ona. Mas enkuantu ha'u bele ne'e bele, porque ba ita-nia Estadu, ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu ne'e, kualkér sidadaun, kuandu disponivel, tenke, iha devér, obrigasaun, tenke serví duni. Iha kuarta, loron 16 fulan Outubru, Konsellu Superiór Defeza Seguransa halo ona reuniaun ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, hodi ko'alia kona-ba nomeasaun Xefe Estadu Maiór no nomeasaun ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, maibé to'o ohin loron seidauk iha rezultadu. Aleinde ne'e, oitavu governu mós diskute no aprova proposta iha Konsellu Ministru kona-ba mandatu Xefe Estadu Maiór ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo, hodi tetu mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, maibé proposta ne'e mós seidauk iha desizaun hosi Prezidente Repúblika. Tuir loloos, mandatu Lere Anan Timur remata ona iha loron 6 fulan Outubru tinan ne'e. Maibé dezde tinan 2015, governu estende mandatu Lere Anan Timur iha kada tinan, iha tinan haat nia laran. Leonia de Jesus, Tito Lívio, GMN. Tribunál Rekursu kondena eis-Sekretáriu Estadu Fortalesimentu Institusionál Francisco da Costa Soares Burlaco ho pena únika prizaun tinan 4 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 100.000 resin. Iha tinan 2017, Tribunál Distritál Dili hatún desizaun primeira instánsia ba kondenadu Francisco Burlaco ho prizaun tinan 7 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 106.000 resin. Maibé kondenadu hamutuk ho defensór públiku Câncio Xavier kontra desizaun ne'e liuhusi rekursu ba Tribunál Rekursu. Iha loron 17 fulan Setembru tinan ne'e, liuhusi juís relatór Maria Natércia, Deolindo dos Santos ho Guilhermino da Silva, hatún desizaun ba prosesu ho númeru NUC-23014-PDDIL. Kondena Francisco ho pena prizaun tinan 4 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 106.000 resin. Hafoin hetan notifikasaun husi Tribunál Rekursu iha loron 11 fulan ne'e, Defensór Públiku Câncio Xavier preokupa tanba la satisfás ho desizaun Tribunál Rekursu. Nune'e iha tempu badak sei halo rekursu estraordináriu, tanba konsidera nia kliente la sala iha prosesu pagamentu ba konstrusaun edifísiu Ospitál Referál Baucau. Tuir Defensór Públiku ne'e, durante prosesu, Francisco hanesan kanál de'it atu liga Ministériu Saúde hanesan na'in ba projetu ho parte tezoureira hodi halo pagamentu. Tanba ne'e Ministériu Públiku tenke akuza mós parte Ministériu Saúde ho Ministériu Infraestrutura ne'ebé hanesan na'in ba projetu, no parte ne'ebé halo monitorizasaun hodi aprova katak projetu ne'e merese halo ona pagamentu. CPB Ministériu Saúde mak asina tanba nia, kuandu atu hasai osan ne'e CPB tenke iha mak foin narsa. Ne'e mak foin bele halo pagamentu. Enkuantu CPB ne'e na'in mak autoriza nia atu bele selu. Kanál ba ema sira-ne'e sira mak selu. Superviziona husi be narsa Ministériu das Infraestruturas sira bá halo levantamentu ida ne'ebé mak inklui ema sira tékniku bá to'o iha terrenu ne'ebá sira bá konsege selu diretamente. I señór Chico Borulak ne'e nia la hatene. Tanba ha'u-nia kestaun maka ne'e iha nivel ida be iha aprovizionamentu ne'e. Nia nunka envolve iha be prosesu be inísiu. 4 anos mós lakohi atu hakarak atu husu nia absolve tanba nia la toma responsabilidade tanba Ministériu Saúde nia obra, Ministériu Saúde mak loke konkursu, i sé mak momentu ne'e asina iha tempu ne'e, osan ne'e boot liu, entaun ne'e Primeiru-Ministru iha altura ne'e, doutór José Ramos Horta mak momentu ne'e asina. Entaun ne'e orsamentu boot, entaun kabe ba kompeténsia Primeiru-Ministru. I ida-ne'e konkursu internasionál. Antes ne'e kondenadu Francisco Burlaco hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku tanba halo pagamentu ba projetu konstrusaun Ospitál Referál Baucau. Maske projetu refere abandona ona husi kompañia Margin Construction, maibé arguidu halo pedidu pagamentu bazeia ba orientasaun asesór legál Ministériu Finansas, ho totál orsamentu 700.000, ba konta bankária privadu, ho naran Leonito Freitas Belo ho Américo Dias, la'ós ba konta bankária kompañia Margin Construction ne'ebé kaer projetu Ospitál Referál Baucau. Leonia de Jesus, Tito Lívio, GMN. Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu hala'o observasaun direta ba abertura ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau no Eskola 4 de Setembru, UNAMET Dili. Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares, iha segunda ne'e hala'o observasaun direta ba abertura ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau, Suku Becora, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Iha observasaun ba abertura ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu akompaña husi Diretór Nasionál Edukasaun ho nia ekipa sira. Hafoin ho ekipa hala'o observasaun direta ba lala'ok ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau, Dulce de Jesus Soares hateten, maske iha fallansu iha asuntu tékniku balun ba ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál, maibé ezame refere la'o di'ak tebes, no hein atu alunu sira bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Ohin ami mai observa abertura ezame nasionál ba períodu 2018 nian, iha ne'ebé oras ne'e daudaun ami iha Eskola Bázika Sentrál Darlau, iha eskola fatin ida-ne'e, iha 61 alunus mak tuir ezame nasionál, maibé la'ós husi Ensinu Báziku Sentrál ne'e de'it, iha mós husi na'in 14 husi Ensinu Báziku Filiál Lelaus. I observasaun ezame la'o di'ak, iha falta buat, asuntu tékniku ki'ikoan ruma mak ami koko atu hadi'a kedas atu nune'e estudante sira bele tuir ezame nasionál ne'e ho di'ak liután. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau, Manuel Soares da Silva, sente orgullu ho vizita husi Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, tanba ho ida-ne'e bele haree direta realidade ne'ebé la'o iha terrenu. Ha'u orgullu, ba orgullu, tanba sai hanesan inan ida ba iha Ministériu Edukasaun, tenke tun ba baze atu haree realidade ne'ebé mak iha. Ho razaun ne'ebé mak ami hasoru agora daudaun ne'e ami la iha orsamentu, orsamentu la iha atu hala'o atividade sira-ne'e presiza, maibé durante be situasaun Em geral, iha ita-nia nasaun, tinan ida 2018 ne'e ami simu períodu rua de'it. Períodu rua de'it, iha períodu ida primeiru ne'e, Marsu, Abríl. Ne'e mak iha osan, osan konsesoens, mas agora, to'o agora la iha. Sin. Maibé ami bele hala'o. Hafoin halo observasaun ba abertura ezame nasionál iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau, Ministra Edukasaun ho nia ekipa mós kontinua halo observasaun direta ba abertura ezame nasionál iha Eskola 4 Setembru Name, Dili. Entretantu, ezame nasionál ba tinan ne'e sei termina iha loron 17 fulan ne'e. Isaías Fernandes, Helu Gayo, GMN. Populasaun lamenta postu saúde ne'ebé harii husi Ministériu Saúde dezde tinan 2015, iha suku Iliheu, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, maibé abandona to'o ohin loron. Ministériu Saúde konstrui edifísiu postu saúde iha aldeia Labitin, suku Iliheu, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, dezde tinan 2015, maibé abandona to'o ohin loron tanba la iha pesoál saúde. Populasaun iha suku refere lamenta ho situasaun ne'e tanba bainhira sofre moras ruma, tenke halo tratamentu iha Manatuto Vila. Ya, ami komesa iha ne'e ne'e, ami husu ba Estadu ka ba governu ba saúde, sira tau matan duni halo uma saúde iha fatin ida naran Labitin ne'e. Maibé komesa hahú iha 2015, até agora 2018, uma ne'e ami sente katak hanesan fali atu sulan bibi, atu sulan fali animál. Ne'ebé ami ladún be kontente ho ida-ne'e, se Estadu sira la tau matan karik, partera sira la iha karik, entaun di'ak liu Estadu mai haruka, mai suku tiha uma ne'ebá, para ami komunidade labele haree buat ida hanesan ne'e. Tanba halo uma, tenke tau partera sira, enfermeiru sira, ba ami mós sustenta ba ami-nia moras ka loroloron ne'e, para ami mós kontente. Mas buat hotu-hotu halo tiha, harii tiha uma. Ami povu haree hela de'it, maibé partera ida mós la iha. Depois ami la'o tuir tan to'o iha Manatuto, ba xefe saúde iha Manatuto duni. Maibé sira haruka mai dehan katak imi bá hamoos fatin, para hodi hein ami sa'e bá. Mas ami mai hamoos tiha fatin hotu, até agora la mosu, até 2018 mós nunka mais enfermeiru sira atu mosu mai iha ne'e. Ami komunidade ne'e preokupasaun barak la halimar. Ami-nia preokupasaun maka ne'e. Ami la asesu ba iha estrada, la asesu ba iha eletrisidade, bee moos, saúde, eskola. Ba ami fatin rua ne'e durante ukun an tinan hira, ami pertense hela ba iha suku Iliheu, nunka buat ida atu mosu ba ami. Suku ne'e iha aldeia tolu mak hanesan aldeia Bahadik, aldeia Labitin no aldeia Haturuin. Númeru populasaun iha suku ne'e hamutuk 300 resin. To'o notísia ne'e públika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Ministériu Saúde. Azinha Lola, Batle Sarmento, GMN. Timor-Leste lidera enkontru entre bankus sentrais país membru CPLP ba dala 28 iha Hotel Novo Turismo, Dili. Durante enkontru, país membru sira diskute kona-ba dezenvolvimentu setór finanseira ho ninia dezafiu. Asembleia ne'ebé hala'o durante loron rua, husi loron 15 to'o 16 fulan Outubru ne'e, ho tema Encontro de Lisboa entre os Bancos Centrais dos Países de Língua Portuguesas. Iha loron dahuluk, asembleia nivel internasionál ne'e marka prezensa husi governadór Banku Sentrál sira país membru CPLP, no hetan prezensa mós husi emprezáriu timoroan balu, ekonomista no intelektuais timoroan rasik. Durante enkontru, diskute kona-ba pontu importante sira, liuliu dezenvolvimentu setór finanseira ho ninia dezafiu. Asembleia loron daruak aleinde diskute, partisipante sira mós tau hanoin hamutuk hodi buka solusaun ba dezafiu sira ne'ebé kada país membru enfrenta atu buka solusaun iha futuru. Governadór BCTL Abraão de Vasconcelos hateten, durante reuniaun konsege introdús modelu kooperasaun signifikante ba membru sira husi país CPLP. Situasaun ida ne'ebé ka ita iha Timor ita enfrenta iha tinan hirak nia laran, ita enfrenta iha nivel kréditu malparadu ne'ebé mak aas tebetebes, rásiu ida ne'ebé mak aas. I felizmente iha tinan rua ikus ne'e ita haree tendénsia iha diminuisaun ida boot tebetebes iha nivel kréditu malparadu. I ida-ne'e ita hakarak para atu kontinua hamenus to'o iha nivel ida ne'ebé mak Banku Sentrál hanoin aseitavel. I Kestaun seluk ida mak iha área brankeamentu de kapitais, ida-ne'e haree dezafiu saida mak enfrenta. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan. Mas ba ita, Banku Sentrál Timor-Leste sente hanesan onradu, sente hanesan priviléjiu ida bele organiza enkontru. Nune'e mós Governadór Portugal, Carlos da Silva Costa hateten, reuniaun ne'e importante atu fó kontribuisaun ba ekonomia finanseira iha kada país. Papel enquanto bancos centrais e, sobretudo, contribuir para o desenvolvimento económico dos países. E, de uma forma que não é despicienda, que não é irrelevante, contribui para reforçar os laços entre os nossos países. Os bancos centrais são uma componente do reforço das relações entre os países e, simultaneamente, de promoção do desenvolvimento económico. Os bancos centrais dos países de língua portuguesa nu'udar grupu ida iha CPLP, iha ne'ebé Portugal mak sai fornesedór prinsipál no asistente téknika. Julito Ximenes, Anito Soares, GMN. Timor-Leste Austrália kontinua hametin kooperasaun bilaterál ne'ebé durante ne'e la'o iha setór oioin. Diretór Jerál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Icílio Coelho, ho Primeiru Asistente Sekretáriu Prinsipál Divizaun Sudeste Aziátiku, Departamentu Negósiu Estranjeiru no Komérsiu Austrália, Julie Hecker, inklui Embaixadór Peter Robert, hasoru malu hodi diskute no superviziona kooperasaun bilaterál ne'ebé durante ne'e la'o ona. Tanba durante ne'e kooperasaun nasaun rua ne'e enfrenta difikuldade iha liña koordenasaun iha nivel bilaterál, rejionál no multilaterál ne'ebé prejudika kooperasaun ne'ebé mak antes ne'e la'o tiha ona. Nune'e liuhusi enkontru ne'e nasaun rua ne'e kompromete atu hametin liután kooperasaun iha área apoiu finanseiru, edukasaun, saúde, infraestrutura, no globalmente apoiu ba iha setór hotu-hotu. Senior Official Meeting entre Timor-Leste Austrália, hanesan implementasaun husi komunikadu konjuntu ne'e, joint statement ne'ebé ita lansa iha dia 31 de julho liubá, kuandu Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália nian, Señora Bishop, mai halo vizita ofisiál iha ne'e, i konkorda ho ita-nia governu, liuhusi ami-nia Ministru dos Negósius Estranjeirus, Señór Dionísio Babo, para depois atu kria mekanizmu ida-ne'e para hodi diskute, superviziona, monitoriza, avalia i rever programas de kooperasaun ne'ebé ke ita iha ho Austrália. Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Peter Robert, hateten, Austrália kontinua ho komitmentu apoiu no ajuda Timor-Leste iha aspetu hotu. Komitmentu Austrália nian ba Timor-Leste kontinua nafatin. Iha fulan kotuk, Primeiru-Ministru Austrália nian troka ona. Maibé ha'u entrega karta ofisiál husi Primeiru-Ministru foun, Scott Morrison, ba Primeiru-Ministru TMA semana kotuk, atu hato'o Austrália nia komitmentu kontinua nafatin, no Austrália hakarak hametin kooperasaun, no haburas kooperasaun iha área oioin ho Timor-Leste. Enkontru bilaterál ne'e sei kontinua hala'o kada tinan ida dala ida iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Jaime dos Santos, GMN. Populasaun iha aldeia Haturui no Bahadik, suku Laikore, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto, enfrenta rai-hamlaha durante tinan tolu, tanba sira-nia natar hetan estragu impaktu husi dezastre naturais. Kuaze tinan tolu ona, populasaun iha área aldeia rua ne'e enfrenta rai-hamlaha tanba natar ne'ebé durante ne'e fó moris ba sira hetan estragus husi dezastre naturais iha tinan 2015. Populasaun iha aldeia rua triste ho situasaun ne'e tanba la iha alternativa seluk atu bele prodús ai-han hodi sustenta sira-nia moris. Autoridade lokál hato'o ona situasaun ne'e ba autoridade munisípiu Manatuto liuhusi proposta hodi hetan ajuda emerjénsia liuliu ai-han no konstrusaun barreira ba mota ne'ebé tun husi Aileu, maibé to'o agora la iha resposta. Agora daudaun ne'e ami hakarak hato'o ba Estadu katak tinan ida-ne'e oinsá atu haree prioridade ba ami-nia natar ho to'o sira daudaun ne'e la aproveita kedas. Ita-boot sira haree rasik, bee fahe tiha natar ne'e fahe ba rua tiha. Tinan ida-ne'e sira agrikultór sira la halo kedas natar totál. ne'ebé tinan ida-ne'e povu enfrenta tebetebes ho hamlaha. Sira-nia moris-fatin iha sorin. Mas sira-nia moris nu'udar agrikultór ne'e iha hotu sorin mai mós. Agora, tinan ida-ne'e bee sobu totál kedas. Ne'ebé se tinan ida-ne'e mak la iha pasiénsia, haree ita-boot sira haree katak halo sorin de'it, sorin ne'e parte ne'e la aproveita totál kedas. Povu komunidade atus ba atus nia bikan mak ne'e, maibé estragu ho sobu ami-nia kabun, ohin loron ami hamlaha, ami halo tiha ona surat proposta dehan ami bá husu hamlaha iha sosiál, mas ami seidauk rona loos. Ne'ebé ohin loron, señór sira mai, ami husu ba governu tenke tau matan mai ami-nia natar. Ami natar ne'e mak sei aat nafatin ne'e ne'e, entaun ami tenke tane liman ba Estadu. Estadu tenke hatene ami-nia kabun. Maibé tau matan ba ami-nia natar, entaun Estadu ami la preokupa. Proposta hanesan atu husu fó apoiu netik hanesan hahán ruma. Iha foin daudauk fulan hira ne'ebá ami hato'o ona ba iha munisípiu, maibé rezultadu la iha. Hanesan apoiu netik emerjénsia ruma mai iha atu salva netik bee hodi depois ba natar ne'e labele estraga liután, mas la iha até agora. Rezultadu ida la iha ba ami komunidade aldeia fatin rua ne'e. GMN tenta konfirma ho Sekretáriu Administrasaun Munisípiu Manatuto, Agripino Soares, kona-ba asuntu ne'e, maibé lakohi fó komentáriu tanba la hetan autorizasaun husi Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto. Totál populasaun iha suku Laikore hamutuk 300. Azinha Lola, Batli Sarmento, GMN. Parlamentu Nasionál simu ona karta husi Governu kona-ba aprezentasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé sei realiza iha loron 9 fulan Novembru. Tuir planu, sei debate iha inísiu fulan Dezembru tinan ne'e. Tuir Lei Jestaun Finanseira no Rejimentu Parlamentu Nasionál, kada tinan Governu tenke aprezenta Orsamentu Jerál Estadu iha loron 15 fulan Outubru. Maibé relasiona ho tempu ne'ebé limitadu, nune'e liuhusi karta adiamentu aprezentasaun Orsamentu Jerál Estadu 2019 husi oitavu Governu, sei aprezenta iha loron 9 fulan Novembru tinan ne'e. Dia 9 de novembro, Governu sei hatama ninia submisaun proposta OJE 2019 nian. Debate ne'e, tuir rejimentu, depois de halo submisaun, se nia prazu ne'e prazu normál, entaun Parlamentu presiza iha 30 dias atu halo preparativu sira antes to'o iha debate. Preparativu sira-ne'e inkluindu audiénsias ho instituisoens relevantes, ho komisões espesializadas permanentes sira. Depois de audiénsias maka Parlamentu sei halo nia kalendáriu, liuliu Komisaun C, Komisaun C mak sei aprezenta esbosu kalendáriu sobre audiénsias i debates. Entretantu, iha ona planu atu hahú debate orsamentu 2019 nian, se la sala iha início do mês de dezembro, komesa ona ajenda ba debate Orsamentu Jerál do Estadu 2019. Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2019 ne'ebé Governu propoin ba Uma Fukun Parlamentu Nasionál ho montante dolar amerikanu biliaun 1.3. Albito Alves, Lamberto da Silva, GMN. Ministériu Finansas sei la autoriza média privadu sira atu halo kobertura ba atividade ministériu, liuliu informasaun sensitivu sira, tanba sei iha média governu hanesan RTTLP no Tatoli, ne'ebé bele kobre informasaun kona-ba servisu Estadu. Xefe Gabinete Komunikasaun Informasaun Ministériu Finansas, Agostinho Castro, hato'o deklarasaun ne'e wainhira aprezenta servisu Gabinete Komunikasaun Informasaun Ministériu Finansas ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Akara, iha salaun enkontru Aitarak Laran, Dili, loron 17 fulan ne'e. Agostinho Castro afirma, la interese média privadu la halo kobertura ba atividade ministériu nian, tanba sei iha média governu hanesan RTTL EP no Tatoli. Foin daudaun ne'e mós, jornalista mak husu atu halo entrevista ho diretór, ha'u dehan labele. Ha'u dehan ba sira, ita-boot sira ne'e Estadu. Ne'e Estadu. Se ita-boot sira dehan lakohi, ami bolu imi lakohi halo kobertura, la iha problema. Iha ne'e ami iha RTTL, iha Tatoli. Para bele disemina informasaun governu. Ha'u dehan ne'e Estadu. Ba kolega sira. Se ema mai dehan lakohi halo kobertura, ita dehan hanesan ne'e. Ne'e Estadu. Se dehan NGO, ne'e oinsá, mas ne'e Estadu, ita tenke asegura. Dehan labele, labele. Sosial. Ida-ne'e mak ami-nia servisu ami halo. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten, SEKOM sei buka dalan atu halo enkontru ho média hotu, hodi buka hatene servisu média ne'ebé di'ak no ne'ebé la di'ak. Solusaun ida maka depois de ami enkontru internál ho ami-nia pontu fokál, media officer, ministériu sira, ami buka dalan para atu komunika nafatin ba média hotu. Ami sei buka tempu atu enkontru mós ho média sira, para hanesan troka ideias, saida mak durante ne'e la'o di'ak, saida mak ladún di'ak, tanba ita interese ba ita-nia nasaun, katak komunikasaun sosiál ne'e, ita tenke kontribui para hadi'a. Atu evita, tanba ita halo sala, ne'e públiku ne'e mak husu beibeik, média ne'e loroloron mak halo sala, uza termus mós sala hanesan ne'e, ne'e kan ita mós be sente hotu. Ne'ebé sei buka tempu atu ko'alia ba malu oinsá, para ita iha problema kapasidade ka, iha problema fallansu tékniku ka, ka saida. Entretantu, tuir Konstituisaun artigu 41 alínea 2 hateten, ema iha direitu no liberdade atu asesu ba kualkér fontes informasaun. Felicitas Borges, Elio Gaio, GMN. Autoridade Suku Madohi fó sai avizu formál ne'ebé husu ba populasaun sira atu labele hala'o movimentu iha tempu kalan hodi prevene no hamenus konflitu iha suku laran. Durante ne'e, autoridade Suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, observa katak krime ka konflitu iha suku ne'e kontinua aumenta liuliu iha tempu kalan. Ho situasaun ne'e, autoridade lokál deside hodi bandu populasaun iha suku ne'e atu labele movimentu iha tempu kalan, hahú husi tuku 10 to'o dadeer. Avizu formál ne'ebé taka iha sede suku no aldeia iha Tersa loron 16 fulan ne'e, hetan asinatura husi xefe suku Madohi no hetan mós apoiu husi xefe aldeia ualu ne'ebé pertense ba suku ne'e. Hori kalan duni ami observa estrada hotu loos duni sepi. Ami-nia bairru laran sepi hotu kedas. Ida de'it tama nia uma ona. Ida de'it tama nia uma, ida de'it mak la tun saida. I agora própriu rasik iha fali sorin ne'ebá ne'e, aldeia anin fuik ne'ebé ha'u-nia aldeia, ha'u rasik. Kalan tuku 9 ho balun ona, ha'u hakilar rasik dehan katak, hotu-hotu fila uma ona, para fó tempu ba seguransa sira la'o. Karik sé mak nafatin halibur an iha be estrada laran, maka nia simu konsekuénsia. Ida-ne'e mak ha'u avizu, ami avizu. Ne'ebé, hori kalan ami haree ba situasaun mós hakmatek, estrada mós laiha duni ona halibur hamutuk, i hemu tua mós laiha ona luruan. Ne'ebé ida-ne'e mak ami-nia, hanesan, ami-nia estudu, ami-nia polítika, hamosu iha ami-nia suku, atu bele nune'e bele prevene konflitu iha ami-nia bairru, wainhira katak seguransa mai karik ami-nia joven sira. Nune'e mós Komandante Ofisiál Polísia Suku ne'ebé destaka iha suku Madohi, Ajente Xefe Francisco da Silva, prontu kolabora ho autoridade suku hodi kombate krime iha aldeia ualu. Polítika ne'ebé mosu husi autoridade sira, ne'e hanesan edukasaun sívika ida, ne'ebé maka kria liuhusi sorumutu ne'ebé maka reprezentante komunidade husi aldeia ualu, hamosu ideia hamutuk, katak laiha dalan seluk ita bele kontrola. Ita tenke fó hanoin ida, para oinsá ita-nia povu ne'e komprende direitu ba ema seluk nian, ita-nia direitu to'o ne'ebé. Ida-ne'e maka aldeia na'in ualu nia ideia ne'ebé mak hanesan hamutuk. Xefe suku interinu, ami hasai ideia ida-ne'e, sira inisiativa ida di'ak, hamosu avizu ida-ne'e ba públiku, ba iha liuliu iha suku Madohi rasik. Desizaun autoridade suku ne'e lori vantajen di'ak ba populasaun sira iha suku refere, tanba hafoin bandu atu movimentu iha tempu kalan, populasaun sira bele toba hakmatek. Se avizu sai ne'e ami sente situasaun ne'e laiha provokasaun. Laiha provokasaun, hakmatek to'o. Aldeia ualu ne'ebé pertense ba suku Madohi mak hanesan aldeia Naroman, Beto Leste, Beto Loron Matan, Anin Fuik, 7 Dezembru, aldeia Rosário no Terra Santa. Tuir dadus iha loron 12 fulan Outubru, mosu konflitu entre juventude ne'ebé tuda rahun uma tolu iha aldeia Beto Tasi, suku Madohi. Antes ne'e mós mosu konfrontu iha meia-noite entre juventude iha aldeia Anin Fuik, ne'ebé rezulta uma lima hetan estragus totál. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN. Dadus Ministériu Agrikultura no Peskas hatudu populasaun Timor-Leste pursentu 36 mak króniku ba inseguransa ai-han. Dadus ne'e fó sai husi Ministru Agrikultura no Peskas Joaquim José Gusmão dos Reis Martins iha komemorasaun Loron Ai-han Mundiál tinan 2018, ho tema Promove Ai-han Lokál Nutritivu hodi Hakotu Hamlaha no Malnutrisaun iha tinan 2030. Populasaun 36% króniku ba inseguransa ai-han tanba sira la iha kapasidade atu kompleta ka suporta nesesidade báziku. Aleinde ne'e, la iha ai-han sufisiente ba moris saudavel, ne'ebé fó risku ba malnutrisaun no afeta ba dezenvolvimentu fíziku no intelektuál. Ita hatene katak severidade inseguransa ai-han iha kada munisípiu. Kuaze ema 440.000, ka 36% husi populasaun maka kronikamente inseguransa ai-han. Ida-ne'e atu dehan katak sira la iha kapasidade atu suporta sira-nia nesesidade báziku. Sira la iha ai-han sufisiente ba moris ne'ebé saudavel. Sira-nia oan iha risku aas ba malnutrisaun króniku ne'ebé afeta sira-nia potensialidade ba dezenvolvimentu fíziku no intelektuál. Entretantu, Vise-Ministru Saúde ba Asuntu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Saúde, Bonifácio Maukoli dos Reis relata, dadus husi Ministériu Saúde ne'ebé hatudu katak, labarik ho idade 0 to'o fulan 59 hetan anemia no krekas. Ne'e duni Ministériu Saúde liuhusi kuidadu saúde primária hakbesik ba komunidade hodi bele utiliza ai-han lokál ne'ebé nutritivu no fresku atu bele dezenvolve seguransa ai-han iha Timor-Leste. Polítika Ministériu Saúde nian liuhusi kuidadu saúde primária ne'ebé ita hakbesik liu ba komunidade. Oinsá ita promove atu sira utiliza ai-han lokál, tanba ai-han lokál ne'e maka ai-han ida ne'ebé nutriente, ne'ebé fresku, para atu bele fó saúde di'ak ba rezolve malnutrisaun Timor-Leste. Ita hatene, dala barak maka ema hanoin dehan hahán ne'e, hahán sira ne'ebé mak mai husi merkadu de'it, mai husi fábrika de'it, mai sira la hatene katak hahán ida nutriente tebes maka ai-han lokál. Tanba ida-ne'e maka dala ruma ita-nia komunidade sira-ne'e sofre hela inseguransa ai-han iha baze ne'ebá. Kona-ba problema seguransa ai-han ne'ebé populasaun 36% enfrenta, Ministériu Agrikultura no Peskas servisu hamutuk ho ministériu relevantes no mós Organizasaun Mundiál ba Ai-han, FAO, hodi fó prioridade ba estratéjia nasionál no promove balansu polítika agrikultura sustentável, protesaun sosiál, nutrisaun, saúde no edukasaun, hodi hasai ema husi kiak no malnutrisaun. Programa sosializasaun ne'e Ministériu Agrikultura no Peskas ho parseiru sira sosializa iha munisípiu sira ne'ebé identifika, liuliu ba sira ne'ebé ai-han lokál barak liu, hanesan munisípiu Aileu, Ainaro no Ermera. Almeida dos Santos, Juvial da Costa, GMN. Parlamentu Nasionál prevee dolar amerikanu millaun 2 resin hodi sosa veíkulu ba deputadu kinta lejizlatura. Liuhusi diskusaun orsamentu privativu Parlamentu ba tinan 2019, deputadu bankada Fretilin Francisco Branco sujere ba meza atu nune'e deputadu kinta lejizlatura uza de'it kareta ho marka Nissan Navara ne'ebé ho folin baratu, kompara ho marka Prado ne'ebé ho folin dolar amerikanu 63. Parlamentu Nasionál bele hili kareta ne'ebé reprezenta povu duni, pick-up Nissan Navara. Nissan Navara, agora la hatene took nia folin ho Pajero Sport ne'e hira. Se Nissan Navara pick-up maka nia folin hanesan, ami hanoin ida-ne'e mós di'ak ida. Iha país Timor-Leste ne'ebé 40% sei moris iha malnutrisaun, kuaze 50% povu sira ne'ebé ita reprezenta moris iha liña de pobreza ne'e okos, hanoin ami-nia ami-nia proposta ida-ne'e iha duni fatin. Kona-ba sujestaun ne'e, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento hateten, Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura prevee osan atu sosa kareta foun, maibé sei sosa ho folin ne'ebé baratu liu, kompara ho kareta Prado ne'ebé sai polémika iha públiku. Tuir pedidu ne'ebé mak iha, proposta ne'ebé mak iha, la'ós Prado, maibé Pajero. Sin. Ida ne'ebé mak mais ou menus iha hanesan kondisaun be, bolu hanesan trasaun atu bele fasilita deputadu sira bele la'o viajen ba to'o suku ka áreas remotas sira ne'ebé mak tenke uza duni trasaun tanba ita-nia kondisaun estrada ne'ebé maka ladún favorese ba ita atu halo viajen ba fatin sira ne'ebé mak difikuldade ho estradas. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura mós halo esforsu no mekanizmu oioin atu kolabora ho eis-deputadu Terseira Lejizlatura atu bele entrega hikas kareta Prado ne'ebé antes ne'e halo leilaun, nune'e bele fasilita deputadu Kinta Lejizlatura antes sosa kareta foun. Tuir planu Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé Parlamentu prevee ba tinan 2019 ho montante dolar amerikanu millaun 17. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Oitavu Governu Konstitusionál iha planu atu fó autonomia hodi bele halo jestaun ba eskola ida-idak. Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu Dulce de Jesus Soares hato'o asuntu ne'e wainhira ho ekipa observa ezame nasionál finalize ne'e iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál Darlau. Dulce esplika durante ne'e eskola sira sei depende ba Ministériu Edukasaun, tanba ne'e oitavu governu hakarak kria planu ba futuru atu fó autonomia ba eskola ida-idak hodi halo jestaun rasik ba sira-nia eskola. Dulce hateten polítika fó autonomia ba eskola sira hodi jere ida-idak nia eskola ne'e, tanba jestaun eskolár ne'e iha diretór eskola, adjuntu, gabinete apoiu tékniku, profesór, alunu da Associação dos Professores nia liman. Agora, eskola sira, prátika ita-nia rain agora, eskola sira depende ba Ministériu da Edukasaun. Ida-ne'e prátika ida ke ba futuru Ministériu Edukasaun, oitavu Governu Konstitusionál hakarak atu buka hadi'a atu nune'e eskola ida-idak bele jere sira-nia eskola, tanba jestaun eskolár iha diretór da eskola, adjuntu ou gabinete apoiu tékniku nia liman, i nune'e mós ho profesór sira, ho Associação dos Pais e Professores, ho alunu sira rasik. Entaun sira eskola hanesan instituisaun ida ne'ebé mak sira iha sira-nia autonomia rasik atu deside regras iha sira-nia eskola, oinsá mak sira hakarak sira-nia eskola ne'e lala'ok, liuhusi la kontra lei ne'ebé mak ita hatuur tiha ona. Tuir lei baze husi Ministériu Edukasaun, eskola ida-idak tenke iha nia autonomia, hodi nune'e bele deside saida mak sira atu halo ba sira-nia eskola. Isaías Fernandes, Hélio Gaio, GMN. Embaixadór Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste ho Sekretária Ezekutiva Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO lansa programa pilotu Siénsia, Teknolojia, Enjeñaria no Matemátika iha Eskola Bázika Sentrál 30 de Agosto, Comoro. Iha kuarta-feira, loron 17 fulan ne'e, Embaixadora Estadus Unidus da Amérika iha Timor-Leste, Kathleen Fitzpatrick, ho Sekretária Ezekutiva Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, Cedeliza dos Santos, ofisialmente lansa programa pilotu Siénsia, Teknolojia, Enjeñaria no Matemátika iha Eskola Bázika Sentrál 30 de Agosto, Comoro, Dili. Programa ne'e nia objetivu atu ajuda joven timoroan feto sira-nia envolvimentu iha siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika hodi aprende siénsia. Tanba durante ne'e joven feto sira-nia envolvimentu iha siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika menus tebes kompara ho mane sira. It's very important for the United States that Estadus Unidus hakarak apoiu feto sira, liuliu timoroan, joven timoroan feto sira ninia envolvimentu iha siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika, atu empodera labarik feto sira-nia envolvimentu iha ida-ne'e no sira hakat ba oin, hadi'a sira-nia an iha sira-nia sosiedade, i Estadus Unidus hakarak haree katak feto nia envolvimentu iha área ida-ne'e, ne'ebé sei menus ne'e, sei aumenta liután iha futuru ba Timor-Leste nia di'ak. Represented, and we like to see them. Iha fatin hanesan, Sekretária Ezekutiva Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, Cedeliza dos Santos, rekoñese pursentu feto iha área siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika menus tebes, maibé ho lansamentu siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika ne'e bele motiva liután feto sira-nia partisipasaun iha futuru. Ami bazeia ba ami-nia treinamentu ne'ebé mak durante ami halo, númeru feto ne'ebé mak interese ba área siénsia, teknolojia, enjeñaria, matemátika ne'e menus tebetebes. Iha Dili laran de'it, iha kapitál tiha ona maka númeru ne'e menus hanesan ne'e, hatán iha munisípiu seluk. Tanba ida-ne'e maka ami-nia área fokus ne'e ba liuliu feto, ba oin para feto sira mós bele iha motivasaun, iha interese maka'as iha área siénsia no matemátika nian. kuaze 37% de'it maka feto, i liuhusi númeru ida-ne'e mak mane. Tanba ida-ne'e mak ami-nia fokus tenke iha feto para ita hanoin katak iha futuru númeru ne'e bele aumenta, mais ou menus la boot liu mane, maibé pelumenus ita bele haree 50% feto i 50% mane. Entretantu, Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO kontinua esforsu koopera ho nasaun sira seluk atu bele fó apoiu nafatin ba KNTLU, hodi kapasita estudante feto sira liuliu iha área siénsia, teknolojia, enjeñaria no matemátika. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e estudante husi nivel sekundáriu sira iha Dili laran, inklui mós partisipante sira seluk. Evaristo Maris, Jaime dos Santos, GMN. Iha sesta loron 19 fulan ne'e, deputadu sira hala'o diskusaun ba proposta alterasaun ba orsamentu besik millaun 20 ne'ebé antes ne'e prevee ona. Iha diskusaun faze espesialidade ne'e, deputadu bankada PLP, Francisco Vasconcelos, sujere hodi hamenus orsamentu milhões 2 liu, ne'ebé prevee atu sosa kareta 65 ba deputadu kinta lejizlatura. Nune'e, sosa de'it ba deputadu foun sira ne'ebé seidauk iha kareta. Deputadu ne'e mós sujere katak planu viajen ne'ebé Parlamentu iha atu fó prioridade liu ba deputadu foun, hodi nune'e bele halo poupansa ba orsamentu refere. Husi ami-nia proposta ne'e ita redús orsamentu ba sosa kareta nian. Husi 2.5 ne'e ita redús ba um ponto e tal milhões. Ne'e para ita halo poupansa ne'e, kareta sira ne'ebé ke iha ona, ita uza ida-ne'e, ida ne'ebé seidauk iha, ita hola de'it ida seidauk iha. Depois, periodikamente, tinan oin mai ita tau orsamentu, ita hola fali karik kareta sira ne'ebé ke deputadu sira sa'e ne'e kondisaun la di'ak. Ne'e ami-nia proposta. Poupansa, entaun ita hakarak haree iha item hotu-hotu. Kategoria hotu-hotu ne'ebé ke ita sente katak ne'e fó pezu boot ba ita-nia orsamentu, liuliu orsamentu Parlamentu nian, ita tenke halo redusaun. Nune'e mós Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, esplika proposta hirak ne'ebé hato'o husi deputadu sira kona-ba halo alterasaun, liuliu ba fundu rezerva viajen estranjeiru nian, nune'e bele redús tuir nasaun ne'ebé sei vizita. Husi fundu de rezerva, proposta ne'ebé deputadu sira hato'o maka iha proposta rua. Proposta númeru 4, atu tau fundu de rezerva 6000 de'it, verba ne'e labele boot. I depois iha tan proposta ida ke dehan fundu de rezerva ne'e hanesan ba komisaun hotu-hotu, ba rejiaun hotu-hotu. 10.000 kada viajen, 10.000 ba kada viajen. Entaun, haree ba nesesidade ho kondisaun iha país ida-idak ne'ebé la hanesan. Por ezemplu, hanesan ba iha Europa, ba iha Ázia, dala ruma bele, maibé ba iha Europa, dala ruma difisil, tanba kustu de vida karu demais, além de ajudus da vida, de custo de vida diária ka per diem ne'ebé mak deputadu sira hetan. Ida-ne'e mak la to'o karik iha Europa, mak hanesan kustu de vida karu demais, per diem ne'e la sufisiente, deputadu sira bele rekorre ba fundu de rezerva. Iha posibilidade boot atu redús tan, tanba iha proposta lubuk ida mak tama atu halo alterasaun, inkluindu pedidu atu redús sosa kareta foun, em vez de sosa 65, sosa de'it responde uluk lai ba deputadu foun sira ne'ebé mak seidauk iha kareta. Depois, tinan oin mak haree fali, se deputadu tuan sira ne'ebé uza kareta, deputadu sira ne'ebé reeleitu uza kareta ida uluk ne'e mak sei iha kondisaun, sira kontinua uza. Enkuantu planu viajen estranjeiru ne'ebé Parlamentu prevee mak hanesan Indonézia, Austrália, Brazíl, Fransa no seluk tan. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Timoroan sira kontinua ezije ba Embaixada Portugal iha Dili atu prosesa lalais sertidaun narrativa hodi bele hetan billete identidade nune'e fasilita asesu pasaporte Portugal. Ezijénsia ne'e hala'o loron rua ona, hahú husi loron 18 to'o loron 19 fulan ne'e iha Embaixada Portugal nia oin. Joven hirak ne'e ezije tanba balun trata dokumentu atu hetan pasaporte Portugal desde tinan 2013, maibé to'o oras ne'e hela de'it ho promesa. Horisehik sira hatete dehan katak ohin ne'e sira taka sai ami-nia lista. Depois ami mai tiha ne'e agora lista kona-ba naran ida ne'ebé atu fó sai ne'e narrativa, dokumentus pasaporte, BI, ida-ne'e agora la iha. Sira mak promete ba ami, ami na'in hira mak ba laran hasoru. Mas nusá mak sira lakohi atende ami-nia problema ida-ne'e? Husik fali ami abandona tiha hanesan ne'e. Razaun saida? Sira tenke esplika mai ami. Tanbasá sira pendente ami-nia? Sira haruka ami selu, ami selu nafatin. Selu. Ami selu kuaze 200 ba leten. Kada ema, kada ema ida. Ne'e mak sira kona lakohi, entaun selu ami-nia osan fila fali mai. Ne'e sira bele ka lae? Tanba saida? Ema barak. Maun, 2013, 14, 15, 16, tomak hela. Ema tomak. Tinan ida kada nia rekruta ema hira tama embaixada ne'e. Osan hira mak nia foti. Sira halo mal administrasaun ne'e. Bá haruka inkéritu para buka tuir. Bele sira-nia embaixada ne'e. Ami sai vítima. Ida-ne'e mak ami hakarak husi SISI. Governu la garante katak timoroan hotu-hotu ne'e, ohin hotu-hotu hetan servisu. La iha. Ami ho ida-ne'e, ami-nia esforsu, ami-nia osan rasik, ami hakarak sai bá buka servisu hodi halo di'ak ba ami-nia família no ami-nia moris. Nusá mak governu bele haruka sira Korea bá? Be nusá ami sira governu lakohi atende ami, ami la sidadaun timoroan? Ami sidadaun timoroan, entaun sira Estadu karik sira tau matan mós mai ami. Ami direitu ne'e mai atu husu ami-nia ezijénsia, fó ami-nia narrativa ne'e sai para ami lakohi mai hamriik tan ne'e. Para ami bele aselera ami-nia prosesu dokumentus ne'e, ami bele bá Inglaterra ne'ebá atu halo saida servisu. Mas to'o agora tinan 5, tinan 6, koitadu timoroan barak mak mai SISI. Sira simu ema nafatin, foun sira simu nafatin. Mas tuan ne'e sira nunka atu atende ema ida. GMN tenta atu konfirma ho parte Embaixada Portugal kona-ba asuntu ne'e, maibé portaun taka metin. Ezijénsia hanesan mós hala'o iha fulan Marsu liubá, maibé la iha rezultadu. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN. Kompañia Internasionál Pelican Paradise seidauk bele implementa projetu tanba seidauk iha akordu espesiál ho oitavu governu. Parte kompañia aprezenta ona asuntu ne'e ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Maske sétimu governu atribui ona sertifikadu investimentu ba Kompañia Internasionál Pelican Paradise atu halo investimentu turístiku iha Tasi Tolu, maibé to'o agora seidauk bele implementa projetu ne'e, tanba seidauk iha akordu espesiál ho oitavu governu. Tanba ne'e iha sesta loron 19 fulan ne'e, parte kompañia hasoru malu ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, hodi informa kona-ba konteúdu no prosesu investimentu. Atu halo konstrusaun hotel, ami presiza tinan 3 de'it. Maibé atu hahú, tenke iha akordu espesiál ho governu, no mós tenke hein iha ahi, bee, no mós okupante sira, governu tenke halo diskute barak kona-ba okupante sira. Nune'e mós Diretór Trade Invest Timor-Leste, Arcanjo da Silva hateten, akordu espesiál ne'e presiza tempu naruk atu bele asentua pontus lubuk ida liga ho investidór sira ho governu, liuliu tenke iha konsiderasaun ba aspetu ekonómiku no ambientál, atu labele prejudika populasaun. Presiza aprezenta ba Konsellu Ministrus, para ministru sira koletivamente konkorda hotu, hosi aspetu oioin. Aspetu ambientál, aspetu traballu nian, aspetu imigrasaun ninian, aspetu sosiedades komersiais ninian, tanba ita aplika lei, maka bele aprova. Tanba ne'e maka presiza akordu espesiál ne'e presiza tempu naruk uitoan, para asentua pontus lubuk ida, para investidór mós konkorda, ita-nia governu aseita, tau em konsiderasaun ba aspetu sosioekonómiku no ambientál ninian, para labele ikus mai prejudika fali ita-nia populasaun. Kompañia ne'e sei investe millaun 600 hodi halo otél luxu fitun lima, ho kuartu 464, restaurante, apartamentu, golf, sentru komunidade, igreja, muzeu no seluk tan. Lolita Cabral, Ferdi Soares, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.